Hej, pamiętacie może jak podczas jednego ze zwiastunów GTA 5 zauważyć mogliśmy detale takie jak klapiące japonki, nie będące integralną częścią stopy? Chociaż nie, w zwiastunie były sypiące się cegły. Kiedy to GTA wyszło? Wracając, wiecie, że możemy użyć wirnika helikoptera do szatkowania gałęzi i liści, o ile podlecimy wystarczająco blisko? Są to świetne smaczki i bez wątpienia zaostrzają wczucie się w świat gry, ale co jeśli to nam nie wystarczy? Co jeśli potrzebujemy więcej realizmu podczas wojaży w Los Santos? Tutaj z pomocą przychodzą modyfikacje, których natłok może albo wysadzić nasz komputer, skraszować cały program, albo właśnie urealnić nasze doznania. Przygotowałem zatem kilka ciekawych modów, zarówno dodających nowe mechaniki, poprawiających nieco grafikę, ale również zbliżających świat z GTA do naszego. Oto realistyczne mody do GTA 5. Graficznych cudów możemy doświadczyć już choćby odpalając grę na najwyższych ustawieniach. Mimo upływu lat, GTA wciąż wyciska ostatnie soki z wielu komputerów i potrafi zaskoczyć niezwykłością scenerii i efektów. Pozwoliłem sobie jednak wgrać kilka shaderów i skonfigurować je tak, by najlepiej odwzorowywały moją wizję kalifornijskiego klimatu. To sprawa czysto subiektywna, więc jeśli potrzebujecie innych szalonych efektów, specjalnie przygotowany kreator ustawień czeka właśnie na Was. Dodatkowo umożliwia on praktycznie natychmiastowy podgląd zastosowanych shaderów. Do uzyskania tego efektu przysłużyło się także Visual V, poprawiający kilka tekstur miasta, jak i wnętrz budynków. Właśnie, wiele z lokacji, które otwieramy podczas kampanii singlowej oraz w multiplayerze, zostaje natychmiastowo zamkniętych, gdy tylko zakończymy misję. Mod otwierający je doda kilka interiorów, pozwalających nam wrócić do znajomych miejscówek. Takich jak siedziba Facebooka, co poniosło mnie trochę. Początkowo nie chciałem ingerować w świat gry, bo przecież ma on swoją historię i tak dalej, ale skoro mamy osiągnąć realizm, proszę bardzo. Od dziś Los Santos ozdabiać będą billboardy ze znajomymi produkcjami, czy to kinowymi, czy reklamy kilku rozpoznawalnych marek, a do tego wiele elementów klasycznych dla Los Angeles zastąpi odpowiedniki Rockstara. Ale dajmy może spokój grafice, bo choć ta jest ważna, by spróbować złapać mistyczny realizm za kostki, to nie wpływa na naszą rozgrywkę aż tak drastycznie. Tutaj z pomocą przychodzi sporych rozmiarów modyfikacja, wprowadzająca do naszego szalonego symulatora gangstera system pracy. Życie świadka koronnego objętego ochroną, lokalnego gangstera czy psychopaty z pustynnych rejonów już nigdy nie będzie takie samo. Od dziś będziemy mogli zdobywać licencję na przykład taksówkarską, zarabiać legalnie i to w pracy, o którą będziemy musieli się postarać. Przypomina to nieco system zastosowany w kilku serwerach roleplay i po odpowiednich ustawieniach modyfikacji będziemy mogli w pełni uniezależnić się od klasycznych sposobów na zarobek. Miła odmiana, gdy już zakończymy całą linię fabularną. O, a pamiętacie może budynek Facebooka, o którym mówiłem? Tam też można podjąć pracę, ale to z kolei wymaga od nas dyplomu studiów wyższych. Ale hej, cóż to pojawiło się na ekranie? Czy to typowo survivalowy element wskazujący na nasze potrzeby? Od teraz jako Trevor, Michael czy to Franklin będziemy musieli zadbać o kilka wskaźników. Głód raczej nie stanowi problemu. Restauracji w Los Santos jest pod dostatkiem, ale dzięki jednemu ze skryptów w końcu są one w pełni funkcjonalne. Spokojny i legalny sen zapewnią nam liczne motele rozsiane po całej mapie. I tak, wszystkie ikony pojawiają się również na radarze, zaś kwestie zabawy... wydaje mi się, że doskonale wiecie jak zapełniać ten pasek. Gdybyście jednak nie chcieli tracić czasu na sen, zawsze zostaje kawka. Przechadzając się po mieście zauważymy wiele nowych losowych wydarzeń. Ktoś przewozi rower na wycieczkę w góry, laweta taszcze rozbity samochód, czy w końcu na ulicach mija nas większa ilość zarówno kierowców, jak i pieszych. Trafiając w dzielnicę dawniej gangu z Groove Street czy Ballas, spotkamy ich rzeczywiste odpowiedniki, Cripsów i Bloodsów, ozdabiających teren inspirowany Compton wrzutami na mury. Do całości dodałem nawet nieco ładniejszą i zdecydowanie liczniej występującą roślinność, która teraz wypełnia pasy zieleni czy chwieje się na wietrze, kojąc zmęczony umysł byłego już gangstera. Sorry, ale muszę pokazać wam ten zachód, no ładne to jest strasznie.
Skoro już element estetyczny mamy za sobą, to uważaj, ten wariat chce cię rozjechać. No dobrze, przejdźmy może w końcu do elementu, który przecież znajduje się nawet w samym tytule gry. Grand, znaczy auto. O samochodach teraz pogadamy. Już wsiadając do dowolnej fury zauważymy kilka różnic. Pierwszą z nich jest oczywiście przydatny i kustomizowalny licznik prędkości. Ja w tym przypadku postawiłem na ten przypominający Need for Speeda. W settingsach skryptu możemy ustawić, czy interesują nas kilometry czy mile. Pasek znajdujący się nad minimapą to specjalny wskaźnik naszego poziomu paliwa. Gdy ten spada do zera, niespodzianka, samochód zatrzymuje się. Musimy zatem nie tylko dbać o naszego protagonistę, ale i również o pojazd, którym będziemy się poruszać. Uwaga na samoloty, te palą bardzo dużo. Stacje benzynowe lub kanistry staną się od teraz nieodzownym elementem naszych długich wycieczek, podczas urlopu powiedzmy w pracy. Teraz tylko opuścić okno dla przewiewu, tak, na to też jest mod, jedziemy by zdać licencję taksówkarza. W naszej drodze pomagać będzie udźwiękowiona nawigacja sugerująca najkrótsze trasy do celu. Polecam jednak lekko ją przekonfigurować, bo ma tendencję do niezwykłego spamowania o szukaniu nowej trasy, czy zwyczajnie nie nadąża za naszym stylem jazdy. Ahead. Go straight ahead. Za pomocą jednej z wtyczek przerobiono także zupełnie system poruszania się pojazdów. Nie jest on już arcade'owo łatwy. Samochody posiadają swoją odczuwalną przyczepność, masę, droga hamowania zależna jest od prędkości i nawet ręczny czasem nie uratuje nas od brutalnej kraksy. Do tego warunki pogodowe mają o wiele większy wpływ na prowadzenie. Podczas deszczu rozpędzone auto może ślizgać się jak szalone, kręcąc bączki. Powinniśmy także uważać z wyskokami. Za sprawą jednego prostego pliku od teraz nie ma mowy o korekcji lotu maszyny, gdy ta już oderwie swe opony od podłoża. Podczas szalonej jazdy na autostradach możemy napotkać patrole policyjne, mogące z kolei zatrzymać nas za wiele wykroczeń. Przejazd na czerwonym świetle, wysiadanie z wozu na drodze szybkiego ruchu, czy nawet używanie telefonu podczas prowadzenia samochodu. Wysiadając, nie zapomnijmy wyłączyć silnika oraz pozostałych świateł, po co dodatkowo męczyć maszynę. Na koniec, gdy już nie zdamy tej całej licencji, a świat da nam do zrozumienia, że przegraliśmy, wyciągnijmy parasol. Nie jest to może zamiana GTA na symulator życia w wielkim mieście, ale na pewno jest to krok w dobrą stronę w kwestii dodania szczypty realizmu do całości rozgrywki. Modów w sieci jest cała masa. Od tych absurdalnych, dających nam kontrolę nad zielonym potworem imieniem Hulk, po te całkiem przyzwoite, z którymi przynajmniej starałem się nie przesadzić. Wygoda grania to również istotny element, więc kolejne doinstalowywane ciągi kodu tylko spowalniały grę i zasłaniały kolejne części ekranu, jak w przypadku licznika przegrzania silnika. Jak coś, to mój nowy solowy album już niebawem. Oczywiście ilość nadchodzących skryptów jest nie do przewidzenia i spoglądając na niektóre serwery roleplay, jeszcze bardzo dużo możemy zaimplementować do wersji podstawowej, by ta choć trochę zbliżyła się do odwzorowywania rzeczywistości. Radio do słuchania za pomocą telefonu, czy nawet podpięcie gry do stacji internetowych, jak to miało miejsce w choćby Euro Truck Simulator 2. Wiele z tych dodatków to kwestia mocno indywidualna i wiele z nich wymaga najzwyczajniej kalibracji do naszych potrzeb. To nie tylko sprawa tego, czy wolimy wyższą czy niższą saturację, tu ustawiamy zmienne, sprawdzamy miejsce wyświetlania HUD-a i wiele, wiele innych. Na koniec jednak zawsze możemy usiąść na ławce i spojrzeć na nasze dzieło. Dzięki za uwagę i do następnego. A no i użyte mody znajdziecie w opisie. We'll be right back.